naata. Salomou Kembo Barrow, i ye diyaamoo futandi niŋ i pareeta UDP ye regional chairperson, ali ye jana to Kiyaŋ. I ye wo fanaŋ kuwo fo, bari ŋa naa nataaloo je le programoo kono. Mitinoo meŋ keta Kiyaŋ. Bisimilla, hani saayiŋ continue. Yoo, n ka baadiŋolu muruta naŋ koteke, ko ali ye a moyi ɲaameŋ doroŋ, n na programoo ɲiŋ advertisementoo le be keriŋ. Bari anyway, n be ali ye jaŋ ne, fo janniŋ waatoo be baŋ na. Bari bii kacaaluu ka kacaa le. Kumoo seneyandiroo fanaŋ ka kumoo le seneyandi. Ok. Ɲoo neenewo banta niŋ Gambia bankoo kaŋ ne. Meŋ be seneyaariŋ, a be seneyaariŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko Adama Barrow 2021 campaign a ye wo baŋ ne. Bii biilaa la n be meŋ campaign kaŋ wo le mu 2026. Allahu akbar. Bii n be wo le campaign la. Ntolu to waatoo meŋ nuŋ be Albert, 3 years jot na campaign kaŋ. I be naafuloo ɲiniŋ kaŋ puru 3 years jot na. Waatoo le mu ntolu be 2021 campaign la. Wallahi. Saayiŋ itolu, i be baanendiroo ke kaŋ waatoo meŋ na, waatoo ntolu ye m bandi, because biriŋ i ye baanendiroo ke, wo ye campaign ɲiŋ tariyandi ntolu bulu le. Puru moolu ye a je, i ye a loŋ miŋ ne mu tooɲaa ti, jamaa le mu moo tilindiŋo ti, jamaa le jarita ka ɲiŋ bankoo mara. Itolu la campaign, itolu la nendiri waatoo ye wo le yitandi moolu la. So saayiŋ saayiŋ de ntolu 2026, n lafita wo le fo la moolu ye. Adama Barrow, moolu ka, comme meŋ be keriŋ bii, bii moolu ka daani mennu la siloolu le mu, kuraŋo maŋ futa dulaa doolu to, aniŋ kuu koteŋolu. Wo le janniŋ, wo le tinna niŋ a be diyaamoo la, ali ka a moyi a ka a fo ko, you know, janniŋ 2025, kuraŋo be Gambia bankoo bee la le. A buka diyaamu 2021 na, because a ye a loŋ ko a ye i bandi wo bala le. Janniŋ 2025, kuraŋo be bankoo bee la le. Wallahi. Ntolu be wo le campaign la. Moo wo moo ye ɲiŋ too jiibee, wo le n na a fo n na burufu diyaamoo to, niŋ a ye a tara nuŋ ko moolu ye a jiibee. N ko, moolu mennu ka a fo ko Adama Barrow moo te a nooma, wolu ka mintoo le jiibee. Bari moo wo moo duŋ ye a loŋ ko ite be politikoo la, aduŋ politikoo tooɲaa i be wo le la, i ka i miira laakira luŋ ko Ala be i ɲininkaa la i la baaroolu la le. Aduŋ fo kumoo be wolu kono le, m maŋ a miira i ɲanta kuma kenseŋo fo la moolu ye meŋ maŋ ke tooɲaa ti de. Meŋ ye a loŋ ko, a meeta ɲaa wo ɲaa, a be seneyaa la moolu ma le, fo ka meŋ fo, fo tooɲaa le, fo tooɲaa nte. Wo le mu muŋ ti, niŋ i ko moolu te a nooma bii, karte fayoo December, wolu be kartoo dii la Adama Barrow. Niŋ Adama Barrow winta, moolu be ite jiibee la ɲaadii le? I ye a loŋ kuu le tambita jaŋ. Ɲaani electionoo meŋ keta jee, i loota le i ko moo te Adama Barrow nooma. I ko saayiŋ niŋ a be koyi la, fo Adama Barrow moolu be a nooma le baŋ, fo moolu te a nooma, saayiŋ a be a faŋo loŋ na le, i ka wo le fo. Bari biriŋ kartoo fayita, jamaa le ye 00 soto, 004. Parti jamaa le ye wo soto. UDP ye wo soto le, Mama Kandeh nte wo fo la. Bari UDP meŋ ko kunuŋ wo le mu parti baa ti, wolu ka taa, you know, ka taa police stationoo to, you know, hani karte kise kiliŋ i buka a soto. Woto Gambiyankoolu ye a loŋ ne ko tooɲaa tooɲaa be daameŋ to, Adama Barrow le jarata, aduŋ a jarata Gambiyanoolu ye kartoo dii Adama Barrow la, a jarata i ye kuwo bee le la. Anyway, no, dookuwo meŋ fanaŋ be keriŋ, wo ye kuwo bee le yitandi Gambiya diŋolu fanaŋ na, aduŋ siloolu dookuwo la, a be laahidoo ke kaŋ. Adama Barrow, m be kuma kiliŋ fo la Gambiya diŋolu ye. Adama Barrow maŋ ke komeŋ ko, you know, ɲaatonka doolu, ka moolu laahidi kenseŋ ke. Adama Barrow a be kodoo soto la a buloo le kono, walla, you know, kodoo, a ye a jikoo soto ka a kana le. Waatoo le mu a ka a fo moolu ye ko, you know, m pareeta le ka ɲiŋ ke, janniŋ niŋ waati kaari. A faŋo ye wo fo n ye. A ko ɲiŋ nte buka sii noo ka moolu laahidi wo ɲaama. Because no, niŋ m maŋ naa ke, moolu be n jiibee la ɲaa doo le ɲaama. Bari no n ka muɲa le kodoo ye tara m buloo kono, walla no n na kodoo jikoo soto ko saayiŋ saayiŋ janniŋ niŋ waati kaari a be futa la m ma le. Waatoo le n ka a feŋ. Bari m be a fo la Gambiyanoolu ye ko niŋ a diyaata Mansa Talla la, i ka siloolu mennu bee kumboo. I ka feŋ wo feŋ kumboo Gambiya kono jaŋ, kuraŋo, i ye a loŋ kuraŋo kunuŋ i ka wo le kumboo. Saayiŋ i ka a fo le a maŋ futa ɲiŋ dinkiraa kaari. A maŋ futa daameŋ to, janniŋ election a futa la wolu to le. Siloolu mennu ye a loŋ ko a ye laahidoo ke la fanaŋ, mennu be OIC la siloolu kono baŋ, walla mennu maŋ tara jee, a ye laahidoo ke feŋ wo feŋ na, n jikita ko wolu beroo be laa la le, aduŋ before election o, inshallah, wolu be baŋ na le. Wo le ye a tinna a ka a fo moolu ye ko nte la dookuwo le be nte waafi la. Wo le ye a tinna a ka a fo moolu ye ko n na dookuwo le be n waafi la. Because ntolu la Kiyaŋ West siloo, like, niŋ bii Adama Barrow ye wo dedaa, moo wili wiloolu le be siiriŋ, i be a batu kaŋ ko, niŋ Adama Barrow ye ɲiŋ siloo dedaa wo kay. Salifou, m be i kuti la jaŋ ne, i ko moo te a bulu Kiyaŋ. Kiyaŋkoolu te a bulu. I ye wo le fo de. I ye a loŋ. Saayiŋ ite mu Kiyaŋ-diŋo le ti, ŋa Kiyaŋ-diŋo le soto Star FM 96.6, i be siiriŋ jaŋ. I be nuŋ diaspora le, n taata ɲoo la fo Kiyaŋ, nte niŋ ite. So, diyaamu fo wo kono baŋ? Anyway, luŋ meŋ niŋ i taata Kiyaŋ, biriŋ n futata ntolu faŋo na saatoo to, you know, keebaalu be siiriŋ daameŋ to, i ye meŋ je jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu be a nooma le fo moo te a nooma. N ko bii, hani ntelu niŋ Ousainou Darboe loota karte fayoo la n na Kiyaŋ kono, m be a win na le. Hani Gambia bankoo bee, meŋ maŋ ke n na Kiyaŋ ti, niŋ n niŋ Ousainou Darboe loota karte fayoo la, nte le be a win na, Salifou Kemo Barrow. Moolu laata ntelu la ka tambi a la. Moolu jikita ntelu la, i ko nte mu fondinke miiraŋo le ti. Aduŋ i ko nte, n ka moolu yaamari meŋ na, ali ka a kali moolu baa ne. So, you know, anyway, niŋ moolu ye i je i be deyiriŋ, i la moolu be kuu ke kaŋ meŋ maŋ beteyaa, ite be deyiriŋ, i maŋ a fo i ye a laa tu, moolu ka i niŋ i bee konti kuu kiliŋo le kono. So, you know, bii-biilaa la i ka Kiyaŋ meŋ fo, nte maŋ Adama Barrow fo de. Nte Saliou Kemo Barrow, niŋ n niŋ Ousainou Darboe loota jee, wallahi nte le be a win na. Niŋ a se baayi doroŋ, i ye a fo ko meŋ ko hani niŋ nte, n bee ka feeyaa kuma fo. Aduŋ lamoyirilaalu, kiyandi wo diŋ, i be nte lamoyi kaŋ. I ye a loŋ ko Saliou Kemo Barrow ka ɲiŋ meŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Tooɲaa ti. Biriŋ niŋ i futata, n na keebaalu lelu tara siriŋ, alifaalu lelu mu, tiikoyoolu lelu mu. Wolu lelu wulita naŋ, because i ye a loŋ ko Saliou Kemo Barrow le mu ɲiŋ. Wallahi, wallahi. Wolu lelu wulita, i loota motoo to, n maŋ motoo faŋo je le de. Because, you know, ite ye a loŋ ne n be korontoriŋ in that time, Kambama jindi suwo kono. Bari, you know, i fintita naŋ ne, i ye n londi, Adama Barrow kanoo le ye wo yitandi i la. Mennu ka a fo ko no LRR sadaa le mu nte ti. Kiyaŋ na sadaa le mu nte ti. Nte le mu Kiyaŋ na dinkuruŋo ti. Wolu ɲaamiri ite wo daa seedeyaata ite la le ko meŋ ko yaara faŋ ɲiŋ maŋ ke dinkuruŋ ti a la saadoo kono. Kabiriŋ i ye i diyaamu doroŋ i be bori kaŋ motoo nooma. Haa. Bulata n nooma. Doolu be jee no, n taata le fo n be bori kaŋ. Motoo ɲiŋ bi taa kaŋ. Wolu niŋ boroo be n nooma. N na motoo londi, n ko i ko no, n batu n niŋ nunu ye ɲoo konto. Niŋ a ye a tara nuŋ ko n be a fo kaŋ moolu ye meŋ maŋ tara jee, a maarii si a fo ko a be faniyaa la. Bari ite be jee le, aduŋ ite a maŋ ke ite dammaa fanaŋ ti meŋ be seedeyaa la. N ko, ntolu la Kiyaŋ, Mister President a ye a fo jee le, aduŋ n na a la kacaa fanaŋ kono a ye a yitandi le. LRR muumeo bee, a ye meŋ je jee like 2016, biriŋ a be duŋ kaŋ jee, a ye meŋ je jee, this year fanaŋ, you know, a ye wo le je jee. Keebaalu ka wuli le ka i faŋ sasi ka Kuraanoo karaŋ a ye, ka a be nuŋ siloo kaŋ ka Kuraanoo karaŋ a ye. Keebaalu ka wuli soomandaa, i ka taa i ka a la bundaa konkoŋ janniŋ a bi taa mitin dulaa to, ka taa ka a kontoŋ ka duwaa a ye, ka a yitandi a la ko meŋ ko ntolu be ite le kooma. I ye a loŋ moolu ka a miira nuŋ ko Mama Kandeh la patiyo le teeta. Not only that, UDP patiyo teeta le. Nte niŋ ite mee UDP le. UDP teeta le. Doo le niŋ doo fanaŋ be jee nuŋ. N be wo le fo kaŋ, UDP fanaŋ le teeta. Mennu ye a loŋ ko diaspora nuŋ, mennu ka diyaamu UDP ye, i ka diyaamu moolu ye bii. I be jamaa le kono, bii jamaa le be i la diyaamulaalu ti. Naaninaŋ le be i bulu. Because kunuŋ mennu bee ka diyaamu jee, wolu bee be Adama Barrow le nooma. Kunuŋ mennu bee mu Gambia jaŋ keeyamaanoo ti UDP ye, mennu ye UDP loo, itolu le mu tundoo la keeyamaanoolu ti. Bii wolu bee be Adama Barrow le. Wo le ye a tinna Adama Barrow ye a fo i ye Mandinka kaŋo to, a ko, niŋ i niŋ musoo talaata, niŋ ali ye diŋo soto, ali ka a talaa le. Bari ntolu maŋ daŋ talaaroo la de. Naŋ taa taa le muruta m bee taa taa kaŋ. I ye a loŋ, you know, meeting dulaalu to i ka a fo le ko GDC niŋ moo nangamu le naata sawunta NPP, UDP buka fo. Nte faŋo ye jamaa bondi Piccadilly. Ok. So, moo meŋ naata UDP, wo le siyaata ka tambi moo meŋ bota naŋ GDC, a naata NPP patiyo kono. Ŋa UDP le tee ka tambi GDC. Ntolu la Kiyaŋ Neema, mitiŋo meŋ keta jee, Gambiyankoolu ye a je le. N ko, ali a fo itelu ye jiibee. I kana ke diyaamu kenseŋo ti. I kana finti i ye kuma fo moolu ye meŋ ye a loŋ ko, i ka mennu fo ne, wolu faŋo ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa, ninnu ka kuma kenseŋo le fo n ye. Because niŋ nte ye feŋo je, n ye a je video le to baŋ, walla n be looriŋ a kenoo to le, ite naata, ite maŋ a jiibee muumee kaŋ, i ka a fo nte ye ko, no, moo maŋ taa ɲiŋ dulaa to. You know, i ye a miira nte be ite jiibee, hani n maŋ a fo i ye, n be a fo la ko ɲiŋ be faniyaa fo la. Walla i ko ali ye keebaa doo fanaŋ bi jee, UDP ye chairman le mu, regional chairman le mu fanaŋ ti. Wo fanaŋ sawunta, wo luŋo la meŋ ali taata ŋa a nataaloo je, ite naata aniŋ Fabu Sane, Kiyaŋ, wo luŋo la fanaŋ. Wo diyaamoo mu tooɲaa le ti baŋ fo a maŋ ke tooɲaa ti? A naata le fo a maŋ naa? Wo le mu tooɲaa ti. I ye ɲiŋ dulaa meŋ fo a kummaayaata n na diyaamu, n si kewo ɲiŋ fanaŋ yitandi jamaa le maa ti. N ye a loŋ moo jamaa le be lamoyiroo la bii. LRR kono moo kummaa baa le mu a ti. A maŋ fuwaareyaa de. Wo le na biriŋ n ŋa a ke n na Facebook to, n ŋa a je doolu ye a safee ka a fo ko, no, kodoo le ye a sii jee. No. Niŋ i ye wo la koori daa loŋ Neema Kunku, i ye a loŋ a ka motoolu mennu bori, i ye a diŋolu loŋ, i te a miira nuŋ ko Adama Barrow si wo saŋ noo le. Kiyaŋ, n taata a nooma koori daa meŋ kono Bajana. Motoo be muuririŋ paralaalu la, i ye a dundi jee luŋ meŋ na, a dinkewo, a la dindiŋ labaŋo meŋ be Jaamaani, wo le ye wo motoo ke, a ye a loŋ four wheel koro kiriŋo ne mu a ti, a ye a la fenkoo le wulindi a kaŋ doroŋ ka a yitandi n na. Ka a fo n ye ko kunuŋ ne niŋ n futata saatewo kono jaŋ. A ye buŋo meŋ fanaŋ loo jee, moolu ye a je le, ka a fo le Sheriff Bajo. Wo le bota UDP ka naa sawuŋ. I ye a loŋ sawuŋo ne keta jee. Sawuŋo ne keta UDP. A be i la alifaa kafoo faŋo kono le. Ate le mu UDP la regional keeyamaanoo ti nuŋ. LRR bankoo kaŋ. A la wo taroo bee jee. UDP le baluuta jee. APRC naŋ maŋ baluu jee. Kiyaŋ West bankoo kaŋ meŋ a bota jee. A la wo taroo kono, ɲaatonkaya kono jee, Yaya Jammeh nene maŋ karitoo win wo bankoo kaŋ, Kiyaŋ West. A ye bankoo bee win, fo a ka a fo n ye ko, ali maŋ soŋ n ma, n fanaŋ te a ke la ali ye, waatoo wo le be jee. I lafita a faa la, Yaya Jammeh lafita a faa la. A baadiŋolu ko a ye ko, i faŋ si Yaya Jammeh maŋ, i ye muru a kaŋ. N si yiriwaa soto noo le, ite fanaŋ niyo si tanka. A dunta a baadiŋolu kaŋ. A ko i ye ko, ali kafu n ma. N be Yaya faa sa, i be a je la ko a si yiriwaa samba naŋ Kiyaŋ, bayiri a ko niŋ n maŋ tara, a te tara la n ye. Aduŋ niŋ a ye yiriwaa wo yiriwaa samba jee, niŋ ate bota jee, aniŋ wo ti taa, a be wo tu la jee le. Moolu naata i lamoyi a la. Nte wo de maŋ lamoyi a la de, because i la motoo meŋ ye a londi Bosso, n dunta a kono le, n taata n na register ɲini a la. Bari n maŋ karitoo fayi Yaya Jammeh. Aduŋ wo Bosso kono jee, niŋ i ye kele baa ke wo Bosso kono jee, n naata Buba Zone to jaŋ ne. I ko n na sanni. N taata fo Kiyaŋ, n na registerta, n muruta naŋ. Wo siloo le mu Yaya Jammeh kaɲeeta Kiyaŋ West kono, a nene maŋ kaɲe jee noo. Wo siloo le a kaɲeeta jee. Kewo ɲiŋ ne ye wo ke. Yaya Jammeh ye motoolu dii a la. A ka a fo i ye ne ko carte kese kiliŋ ne be n bulu, n bi taa moolu le kaŋ niŋ i ye kacaa. Ousainou Darboe terimaa baa le mu. Ousainou Darboe, wo kewo le ye Ousainou Darboe samba nte faamaa wuluu faayaa, Kiyaŋ Jifaroŋ. Puru Ousainou Darboe ye i laa kota, a ye a muta faa ti, keebaa ɲiŋ se duwaa a ye, puru a se ke.